Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Izzuddin Beharum. Nombor matrik 13 DEP 20F1040. Saya akan membentangkan tajuk bencana alam dalam Islam. Pengenalan. Bencana alam ialah peristiwa yang disebabkan gerak dan reaksi alam. Namun menurut agama Islam, terjadinya bencana alam tidaklah lepas dari perbuatan manusia. Ada beberapa jenis bencana yang terjadi, mulai dari gempa bumi, banjir, tanah runtuh, puting beliung dan sebagainya. Secara umum, penjelasan terkait bencana alam yang dikaji melalui sumber utama agama Islam iaitu Al-Quran dan Hadis mengatakan bahawa bencana alam merupakan ujian dan seksa azab dari Allah SWT kepada manusia, sebagaimana firman Allah dalam surah Ar-Rum ayat 41 yang bermaksud telah timbul berbagai kerosakan dan bala bencana di darat dan di laut dengan sebab apa yang telah dilakukan oleh tangan manusia. Timbulnya yang demikian kerana Allah hendak merasakan mereka sebahagian dari balasan perbuatan-perbuatan buruk yang mereka telah lakukan, supaya mereka kembali insaf dan bertaubat. Makna bencana dalam pandangan Islam. Penjelasan dalam Al-Quran menunjukkan bagaimana bencana dimaknai dalam Islam. Al-Quran menyebutkan bencana atau musibah sebanyak 75 kali. Dari sana dipahami bahawa ada 3 makna bencana dalam pandangan Islam, iaitu bala atau ujian, hukuman, iqab dan azab atau pembinasaan. Nombor 1, bala atau ujian. Sebagai ujian, bencana atau musibah datang untuk mengangkat derajat seseorang maupun kaum yang menerimanya. Jika mereka dapat melewati bencana atau musibah dengan kesabaran, maka akan bertambah keimanan dan ketaatannya. Contohnya, bala turut menjadi penghapus dosa bagi yang mendapatkannya apabila dihadapi dengan baik dan penuh kesabaran. Nombor 2, hukuman. Bencana dalam erti hukuman atau iqab bisa diturunkan oleh Allah apabila manusia telah bertindak melampaui batas. Tindakan manusia dan kaumnya telah melanggar syariat sehingga menimbulkan kemurkaan dari Allah. Nombor 3, azab atau pembinasaan. Makna bencana yang terakhir adalah azab atau pembinasaan. Bencana dalam bentuk azab dengan disebut di dalam kisah-kisah Nabi sebelum Rasulullah. Seterusnya, nama saya Muhammad Syahrul Nizam bin Abdul Kadir. Nombor matrik saya 13 DEP 20F1019. Contoh-contoh bencana alam yang terdapat di dalam Al-Quran. Kalau kita merujuk pada produk tafsir klasik seperti tafsir Ibn Katsir, penjelasan mengenai penyebab terjadinya bencana alam ini terkait dengan orang yang tidak beriman kepada Allah dan Rasulnya. Misalnya bencana alam besar yang pernah menimpa kaum Ad. Allah SWT mengirimkan angin taufan yang membinasakan mereka supaya kekufuran, kesombongan dan keangkuhan mereka kepadanya, sikap angkuh mereka tergambar dalam Al-Quran surah Fussilat ayat 15. Adapun kaum Ad, maka mereka menyombongkan diri di muka bumi tanpa alasan yang benar dan berkata, siapakah yang lebih besar kekuatannya daripada kami? Dan apakah mereka itu tidak memperhatikan bahawa Allah yang menciptakan mereka adalah lebih besar kekuatannya daripada mereka, dan adalah mereka mengingkari tanda-tanda kekuatan kami. Surah Fussilat ayat 15. Contoh lainnya pula, hal ini juga yang menimpa kaum Nabi Nuh yang ditimpa azab banjir besar. Disebabkan kesalahan-kesalahan mereka ditenggelam lalu dimasukkan ke neraka, maka mereka tidak mendapat pertolongan bagi mereka selain dari Allah. Al-Quran surah Nuh 25. Contoh lainnya pula adalah seterusnya ialah kaum Nabi Lut yang diazab oleh Allah SWT dengan azab yang berupa bencana gempa bumi dan hujan batu yang menimpa para kaum Sodom secara bertubi-tubi dalam sekejap mata. Rumah, gedung dan bangunan lain hancur lebur.
Kisah LGBT kaum Nabi Lut itu diabadikan dalam 3 surah Al-Quran. Di antaranya surah Al-A'raf ayat 80, 81, surah Hud dan surah Al-Hijr. Assalamualaikum, nama saya Wan Muhammad Iqbal Kimi bin Wan Tamizi, nombor kad matrik 13 DIP 2025. Punca bencana alam menurut Islam. Berdasarkan kisah di atas, maka segala bencana yang terjadi tidak terlepas dari perbuatan dosa manusia. Ini ditegaskan Allah dalam Quran surah Asy-Syura ayat 30. Musibah apa sahaja yang menimpa kalian adalah disebabkan oleh perbuatan tangan kalian sendiri. Dalam ayat lain, Allah SWT juga telah memperingatkan adanya ganjaran siksaan bagi manusia berbuat maksiat. Perbuatan maksiat ialah perbuatan yang mengingkari perintah Allah SWT dan melanggar larangannya, mengaitkan terjadinya bencana alam dengan perbuatan maksiat. Berdasarkan penjelasan Ahli Maulidah 2019, pengingkaran terhadap dakwah para rasul, kemaksiatan yang maharajalela, degradasi moral dan kriminalitas yang masif dan pengabaian hukum-hukumnya merupakan sebab-sebab ditimpakannya bencana. Bahkan tidak hanya kepada pelaku maksiat, tapi juga kepada mereka yang membiarkan dan tidak mencegah terjadinya kemaksiatan. Waspadalah kalian terhadap siksaan bencana yang tidak hanya akan menimpa orang-orang zalim di antara kalian. Ketahuilah bahawa Allah amat keras siksanya. Quran surah Al-Anfal ayat 25. Begitu juga dengan adanya pemanasan global dan perubahan iklim, tidak lepas dari perbuatan jahat koperasi perosak hutan dan penghasil limbah dan polusi terbesar. Peringatan Allah kepada mereka yang berbuat fasik juga secara jelas ditujukan untuk orang-orang yang hidup mewah. Firman-Nya, dan jika kami hendak membinasakan suatu negeri, maka kami perintahkan kepada orang-orang yang hidup mewah di negeri itu supaya mentaati Allah. Tetapi mereka melakukan kedurhakaan dalam negeri itu, maka sudah sepantasnya berlaku terhadapnya perkataan ketentuan kami. Kemudian kami hancurkan negeri itu sehancur-hancurnya. Punca yang seterusnya ialah apabila dijelaskan secara ilmiah, bencana alam yang saat ini terjadi jelas merupakan akibat dari aktiviti manusia yang tidak mengendahkan perintah Allah SWT untuk tidak melampaui batas. Israf atau perbuatan melampaui batas ini terlihat dari bagaimana manusia memperlakukan alam. Pengurukan sumber daya alam secara besar-besaran demi akumulasi kekayaan segelintir orang telah menyebabkan bumi rosak. Kerosakan ini membuat alam kehilangan fungsinya untuk mencegah terjadinya bencana alam seperti banjir dan tanah runtuh. Bahkan bencana gempa bumi juga dapat disebabkan oleh aktiviti israf manusia seperti pertambangan, pengeboran geotermal dan pembangunan gedung-gedung pencakar langit. Bangunan-bangunan pencakar langit. Kesimpulannya, bencana alam berlaku berdasarkan pelbagai punca seperti yang dihuraikan tadi. Semua faktor ini saling berkait lalu menjadi bencana alam. Itu begitu ketika terutama apabila mengorbankan ribuan nyawa dengan sikit mata. Kita perlu sedar dan cuba membantu untuk memulihkan semula alam sekitar, meninggalkan larangan Allah seperti maksiat, perbuatan-perbuatan yang keji dan hina. Kerana itulah jawapan kepada penyelesaian bencana alam ini. Peribahasa hendak buat seribu daya, tak hendak seribu dalil. Menjadi renungan kepada kita semua dalam menangani kemeluk ini. Sekian.